háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 8 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu házir óilam kessú Arkanor hóbor ar kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja Rohingya zatire kessú úñciyar gorí diya forer, zetará Bangladecór kemfor mazé asó, onoráre hás gorí hámic kom onorá to úñciyar gorí diyat así. Kemfor mazé Rohingya dhahañt guruf zennúa RSO asé, etará uggúa noiya plan loiyé dé, endilla kada hóbor, ar héndilla Arkanor zobinor mazé añára Rohingya ókkolóre ek zagattú ar ek zagat loitto noder baade yó endilla abar maa boinaindóre Mog bagir mazé gólibolla saf dedde Mog bagi ókkolé endilla kada hóbor. Ar héndilla Cópru mazé Mog bagi loiyóre, militari loiyóre bicí doro maramari óiye dé héndilla kada hóbor. Ar lasor mazé zai faille añárar uggúa murubbi sáfor hotá yó onoráre funaiyum. Acá gorí dé fura Rohingya zatiye funiba. Añí foóila cúrur mazé úñciyari gorí diyum hoódde yián age hoói félai. Añí hotá yiánoré giyó dé haliya yó hoóilam, tobú aijja yó hoóa foredde koume cúndor gorí buzí fare fán. Zennúa Rohingyar furana tonzim Rohingya Solidarity Organization, RSO asé, etará kemfor mazé táki no faribó dé híyan tará sáf sáf gorí buzí faijjé. Kiyá tará de asé yíantu Rohingyare zulúm gorónor zoriya, Rohingyar gom gom mujahedor fuaindóre mari félonor zoriya, Rohingyare kidnap gorár zoriya, Rohingyattu de asé tará dilottú nili giyé goi. Tará yar age yó kessú Rohingyalla ham no goré, ar ehóno no goré, sárme no goríbo dé híyano añára Rohingya zatiye buzí faijjé. Yiánolla buli, tarálla buli duniyar hañsé bisar der, endilla Bangladecór gormentor hañsé bisar der, yiánor zoriya tará buzí faijjé dé, taráttun kemp sára foribó. Tóile tará de hás gorí kemfor mazé asé dé, kemfor mazé raikké dé hín dé Mog bagiye raikké dé. Arkanor mazé Mog bagi tákibo, Bangladecór hékule RSO hoóde tonzim ibá tákibo. Zenne WY ókkol sáplai goríbo, iín liza dibo dé Mog bagiye, homaz kom kini dibo, RSO ókkol lizaiyóre endilla Bangladecór mazé sáplai goríbo, tarár uggúa sipuarir gáñthi accíl dé hín. Tóile zettór mazé yala hotá yiánoré añára Rohingya zati koume buzí faijjé, yá tará ki gorér? Hóbor uán Arkanor mazé diyé Mog bagire, Mog bagi to hoói fare, yá RSO r hon hálot solibó dé híyan. Tóile yala RSO re de asé, Arkanor mazé zenni tomburu leka asé, zendilla nemni tai nai tom foijjonto, zaga yiánor fari leka ziyán asé, yiánor mazé de asé, RSO tonzim híbare rakíbo buli hoiyóre Mog bagiye hotábattára óiye. Yíantu giyó de haftar mazé yó héndilla RSO r kessú zimmadar ókkol Arkanor mazé Mongdur zennán Feramfuru asé, Feramfuru mazé zaiyóre mitingor mazé hotá yiánoré fas goijjé dé yiáno zana giyé. RSO r kessú zimmadar ókkole héndilla Mog bagi loiyóre zennán Feramfuru asé, Feramfurur mazé zennán miting goijjé, ibár mazé hoiyé dé óde, Arkanor kessú zaga, háli zagattú héndilla RSO re tíyaibolla zaga dile, tará Mog bagire boóut dhoilla bodhoilla ham ókkol gorí di faribó hénkoi RSO r torfóttu Mog bagire hoiyé. Toi báiyain, yá hotá onoráre buzábolla saiyúm dé, RSO tonzim híbaye yá Arkanor mazé kessú bodhar elakattú zaga loibó, óde óde kessú manúic kemfor mazé tákibo. RSO r manúic kessú kemfor mazé tákibo, ar kessú Mog bagir gáñthir mazé Mog bagir fúañti tákibo. Etará Ruáinggare ar dhoilla sistem loi zulúm goríbolla tal ibá goijjé. Hondilla zulúm? Tinná sairgán paálloi zulúm goríbo. Ek lombóror mazé añára Arkanot góilli héen hoiyóre kessú manúic loi Mog bagiré besibó. Bangladecór muhajor kemfottún kessú manúic loi Mog bagiré besibó dé ói, añára Arkanot góli larái goríbolla héen hoi tará hátiyar tátiyar loi daháiyo faribó, kiyá tará Arkanot gólibó dé yían Mog bagir gáñthir mazé dehátolla. Tará mazé mazé endilla yó hoói faribó, añára gáñthi yián mazé táki de, gáñthi yián añára kobza goijjí de, endilla hoói faribó. Kiyá Mog bagi de sóiyi kobza goijjé de. Toi Mog bagiye kobza gorón mane ARSOr kobza. Tará mar feçor bái, ítara bec kom kessú nái. Dormoye bec kom nái, zulumgirit ó bec kom nái, tarár has karbarot ó kessú bec kom nái. Tóile tará óile Mog bagi loi uggúa hísabe tará híin ó daháibo. Tóile zetará Bangladecór kemor mazé asó de Ruáingga ókkol asó, iín ARSO nam di zetará Bangladecór kemor mazé zaibó, etará sáf sáf zulum goríbolla zaibó de. Beci úñciyar ówa foribó Ruáingga zati zetará Bangladecór kemor mazé asó onorattún. Noóile tuáñrar fuzzíyan háraibá, tuáñrar bou fuain háraibá, tuáñrar boóut don sombotti ókkol hárai foribó. Yá tará manúic ókkol kidnap gorí maredde iín dade Bangladecór hékule. Tuáñra aziya añár hotágun kúlasa monot rakíyo, zeénnin ARSO ye ohón manúic ókkol kidnap gorí 5 lak, 10 lak gunári ókkol loór, iín dase Haccá bazaror uzu uldha lizagói de. Yala muúmikká zeénnin kidnap goríbo, iín dase dóri doriya far gorái Arkanor mazé lizaiyóre kidnap goríbo de, thiañ loibó de. Buzí saiyó, bec thaim ná lot faiba. Iín mara faibó de ódde Mogor áta. Tará dóri boiṭé lizaibó de, tará sifari óibo de, yala muṭe manúic kidnap gora. Ó Ruáingga zati ókkol, ARSOr yar ager bizines sifari accíl de WY. Yar WY no. Ya muúmikká WY goríbo de ibá uggúa rasta. Manúic kidnap goríbo de ibá uggúa rasta. Ba Arkanor mazé Mog bagir gáñthi ókkolor mazé táki héndilla tará fous ókkol kuijjé de iínor mazé lizai. Bangladecór kemottu manúic kidnap gorí lizai, híino lizai guná loibó de. Ó bazi ókkol, tuáñrare añárattún beci úñciyari gorí dibálla hók, aññí ezzon Ruáingga, aññí koumor muúntu aññí koumolla hotá hoói de hétalla, añár hotá cót cót házar házar bainde fúne hísabe añáttun e hotágan úñciyari gorí dibálla accíl añár hók hísabe onorare úñciyari gorí di de. Ek zagattú ek zagat neelite fúañijja sára no nilibá. Fúañijja endilla fúañijja ówa foribó, gehéri fúañijja ówa foribó. Ar rati biyale niyala góla háliga no gorónnan behétor óibo. Ya kidnap gora beci baribó. Hétara azazi zagar mazé kidnap goríbo de yala. Honó dhoilla dóri doriya far gorá faijjé engori furai giyói. Ya Bormát lizai Mogor áta baijja baijjai. Ze zagar mazé 1 lak 2 lak loito, yala 10 lak 15 lak loibo. Baade yó baijjat mari félaibo. Thiañ loi baade yó eri deni híyan tarár nosib. Kiyá tará lizaibo de dhairek Mog bagir átor mazé ítalla. Acá gorídde e hotágan onoráre fura Ruáingga zatire aññí kúlasa úñciyari gorí di faijjí buli, onorá buzí faijjó buli aññí acá gorír. Tóile yehón Arkanor mazé zai. Arkanor mazé hás gorí Mondu, Butidong, Ratidong, Ton, iínottún thaime thaime, thaime thaime Mog bagiye dhoilla bodhoilla gorí gorí thiañ usól ókkol goré hondilla. Yar foóila foóila hoóilde fottí gór haindía ekzon ekzon manúic diya foribó. Yar thiañ foicá dola kucí de hín de asé, añár fua no di faijjum né, thiañ 10 lak dim, 50 lak dim, héngori thiañ diri callan gorí féle. Abar aiccé, hóde maiyafuainó training diya foribó. Yade añára Ruáingga zatiye maiyafuain de dito nosá. Toi añár maiyafua no diyum, añí toré thiañ 20 lak thiañ diyum. Baade héndilla ekka fáilo. Yala abar noiya gorí gorí aiccé de hóde maiyafuain morotfuain fottí ekzonottú training lowa foribó. Baade yó iín de asé Ruáingga zetará Mog bagir sófurar Mog bagi asé Arkanor mazé etarár dara. Iín hodún thiañ hamai dibar rasta. Ruáingga zatire ki goillé thiañ hamai fare de, thiañ niyalai fare de, yían Ruáingga dalal ókkolottu zana asé. Tóile hétara de asé híin eén teén gorí Mog bagire thiañ hamai dibolla uggúa súrot loiyé de héndilla yó dahá zar. Toi hás gorí Arkanor hálot bicí federa, yíanottún ek háfta thaim diyé, ek háftar bútore fottí ekzonottú saráng diya foribó Mog bagire, tarár héçe zai training lowa foribó, gorá nogorá fore zai hoibó. Mog bagit gólo nogólo goi, hámaka fottí ekzonottú training diya foribó, héen hoi añárar maa boináindore yó niyalaibólla sar. Hás gorí ocántir hotá, iín honó gola foribó de no, thiañ háibolla ódode yala añár fuafuain no diyum, añár zor fuafuain no diyum, thiañ 10 lak diyum, ar thiañ 50 lak diyum, thiañ 20 lak thiañ diyum, héen hoi cáng gorí félaibolla rasta ibá ítara barbar, barbar niyala de. Acá gorí de onora hotá yiánor yó buzí faijjó. Tóile ehón age aññí uggúa murubbi sáfor hotá fúnai, fore zaiyóre kessú hotá hoiyúm. Arkanor Cóppuru townor mazé Mog bagili military maramari óiye de yiánor babote aññí fisé hoiyúm. Age onora añár uggúa murubbi sáfe kessú koumor waste, Allar waste hotá hoiyé, onora ekkána gorí fúni só, añára Ruáingattú fúnon nan bicí zoruri óibo, onora fúno. إن الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ó Ruáinga Tair Insa Mojlisor báiyain, ar bicí deri ór no matiddi. Onorar hotá tiri fúnir. Ekkána mojbur accílam. Toi iya hotá hoitó saidde, onora zedún niki guruf bátor mazé awaz dódde báiyain ókkol asó, hókkor uore ekine ekhalasor sáte awaz dódde óile Allah tabaraka wa taala onorar awazore kobul gorí louk. Mor báiyain, aijja ekkán mocuwara tuáñra hoódde ki buli hoilé, Ruáinga koum ibá aijja koum no bone, Ruáinga koum bonibó de. Añára Ruáinga hén hoir, Ruáinga de híyan dolilor sáte nize no hoir. Ende koum, aññí Ruáinga hén hoi, hoiddúa. Toi dolilor sáte Ruáinga bonibó de, zibá Ruáinga serangor mazé uçibó, híba asóle Ruáinga bonibó. Hétolla mor báiyain ókkol zedún mamalat macarat gorír, añárar koumiyot loiyóre zodi onora ze honó ham goró, hagos fonnai koumor nam lekí, bafor nam, farar nam, héndilla lekíyóre onora ze honó guruf bátor mazé héndilla onora rakón nan bicí bicí zoruri buli buzíra. Kiyá uite Ruáinga, ite Ruáinga. Ite Ruáinga zodi ódde óile Ruáingar ham ki gorér ite? Farar gurufot, ende am gurufot, honó kisimor nam táa foribó. Tóile íba Ruáinga de. Ruáingar nam di, Ruáinga hoódde, Ruáinga kualai, Ruáingar besakina gorí, Ruáingar dase, Ruáingar dóha dibálla, héndilla zodi awaz dedde óile, manúic Ruáinga hoó no za. Hétolla báiyain, Ruáinga bointi onora dolilor sáte Ruáingar kiyá dawa goródde, kiyá dawa goródde, iín dase onora kolom loiyóre lekí baade hókkolla ham goródde, híyan dolilor sáte híyan onorattún forman diya foribó. Bana aññí Ruáinga, aññí endilla, aññí ondilla hoilé noóibo. Hétolla zedún báiyain ókkol asó, zedún guruf bát asé, beggúnore hétab gorí hoiddé, onora Ruáinga zetará asé, itarar nizor nam, bafor nam, farar nam lekíyóre onora uggúa Ruáingar listí bano. Ícira hittá ógiyé goi. Ehón koum círa hittá ógiyé goi. Ruáinga dawa goillé Ruáinga noóibo, Ruáinga listí mazé táa foribó. Tóile Ruáinga óibo de. Hácoror maçát dóri giyé goi. Nizor bái hoçé, baf hoçé, fua hoçé, lapatta ógiyé goi. Hétolla mone ze mone gorér, suri goillé gorér, bodmaci goillé gorér, hé? Mukhalef goillé gorér, tabbegiri goillé gorér, zedún mone hoó, zendilla mone hoó héndilla gorér. Yiántun Bangladecór tún hodún de asé yá, bidukili niliya. Zedún bura manúic niyalaiye, zedún Bangladecór mazé hóraf manúic niyalaiye, ín Bangladecór hókumotor dipartment ókkole niyalaiye de na. Ín Bangladecór hókumotor dipartmente niyalaiye de. Zodi híyanor uore zodi imanor sáñte zodi corot di hoó de óile kaffara diya no foribo. Yá kiyá tuáñrare ítara marer, Ruáingar nam dóri aró Ruáingar bodnam gorór. Í Ruáinga noó to. Onora Bangladecor hókumote eçe party zin niki nam diyó, hín honó Ruáinga diyé party hín? RSO accíl hoóñtte 45 bosór age lóti. Íba hótom gorí diyó zano né? Amar to tuáñra zubanottú RSO nam dórodde híyan golot noó né? Íba RSO banaiyé hone? Tuáñra Bangladece banaiyó de. Tablet British cíkaiyé hone? Onora cíkaiyó de. Hé? Bordaror hañsé zedún gáñthi ókkol asó, fulic fiyada ókkol asó. Hé? 5 lak tiya, 10 lak tiya, mace mace za tará di diyóre, tará partir nam di diyóre, tablet hañça banaiyé de tuáñra. Party banaiyé de tuáñra. Aijja Ruáingar nam dóri kiyólla tuáñra hítarar partir nam dóro? Ruáinga hítarar party hoón né? Onora hoódde na. Bangladecor mazé etó party asé, etó party asé. Hín hone hoódde, onora hoódde na. Añárattú party etó nái. Uggwá party asé de, Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat. Híbattún 50 group asé. Añárattú honó partyr dorkar nái. Bangladecor mazé tablet biyar gorér. Gáñthir mazé 5 lak tiya mace mace di diyóre, duwa uggwá átiyar loiyóre, tará ata dhahañti gorábor. Tiya dile ói giyói. Tará dóille idor. Tuáñra na gorór, kintu sontras banó de tuáñra. Amattú ítara Ruáinga buli hoiyóre tuáñra bodnam goródde, yián beci golot noó né? Kintu onora decottu banai de, decottu banai de na. Ruáinga koumor party uggwá. Íbattú 50 group asé. Bangladecor mazé añárattú party no lage to. Tuáñra keda afsór diyó de zaga. Yiánottú añárattú cóñço gorí soli. Añára duniyar mazé bisar di, bisar gán buli añára intezar gorí de na. Eçé tuáñra party banai dór, ong gorór, eng gorór, hín tuáñra gorór de, tuáñra department ókkol gorór de na, Bangladecor hókumote department gorór de na. Te yá kiyá tuáñrar maijjé buli hoiyóre, tuáñra de asé, agagura de asé, duniyai ebsa gorí dór. Hín dhahait hone banaiyó? Party nái hoiyé de na, party uggwá asé de. Party onora hótom gorí felaiyé de na. Amattú hítarar nam di, tablet biyar gorai, duty hái hái fottí mace mace, partyr nam di diyóre, hoggwá banaiyó onora dhahaitore. Hín kiyólla añárar party de Ruáinga ítara kobul gorér né? Ruáinga ítarar nam dórer né? Hín tuáñra Bangladecot hókumote dórodde na. Bangladecot de asé channel ókkole, hé? Media ókkole, tará nam dórodde na. Hín foicá diyóre goródde na. Yá tará marer, hoóde yá Ruáinga marer, Ruáinga sontras ókkole marer. Tuáñra sontras banai de tuáñra. Allar waste, onora Bangladece zodi añárar koumore dec faibolla, hók faibolla zodi goródde óile, onora héndilla golot hotá, golot fabon no diba. Onora Allar bare bálai goródde óile. Koum, ar Rohingya koumor hókolla, raitolla zodi goródde óile, onora héndilla awaz no diyo, midiya ókkolore hoidde. Ín sontras banaiye hone? Tuáñra Bangladecor hókumote banaiye de, departmente banaiye de. Eçe hono party nái to. Party uggwá asé de, Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat. Ziba tuáñra bañdí raikkó eçe Bangladecor mazé. Te Rohingya, fura Rohingya bonna kiyólla gorór? Beggúne Rohingya hoi no fariba to. Beggúne Rohingya hoi no fariba. Ziín Rohingya listit decolla hókolla ham gore, hín Rohingya de. Ziín decolla hókolla ham no gore, hín Rohingya no. Etolla onora koumolla, Rohingya koumolla zodi mehénnot goródde óile, Rohingya koume ziyán hoó híyan zodi goródde óile, Rohingya nam dóri fariba, তাহলে Rohingya nam dóri fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí murubbi ókkol bái boin, añárar murubbi bái ki hoiyé buzí faijjó. Hotá beci feñs loiyóre, duróttu aní gúraiyóre hoiyé. Toi hás gorí yián sóiyi ze honókiyóre nizor beci afon báfi no fare. Bangladece barbar Mog bagiré yó tarár bukot loiyóre lastottu buk sá súri mare. Zeno RSO buli hoói Ruáingar nam diyóre uggúa dhahañti dol tuillé híba asé Bangladecór hókumote tuillé dé yián right. Ruáingare zulúm gorábolla, Ruáingare hókumot gorábolla, tará de asé appo uggúa thes hái faribólla, Arkanor Mog bagi loiyóre ham gorái faribólla, etará uggúa plan loi tará ibáre banail dé. Aziya lasor mazé ai bol faite faite RSO hoóde tonzim híba direct Bangladecór BGB re guli goijjé. Toi lastottu bodnam har gorér? Ruáingar, Mogor. Ruáingalla faida goríbolla tonzim híba tuillé dé no, Ruáingare zulúm gorábolla tuillé dé, tará de Ruáingare zulúm goijjé. Tóile báiyain, acá gorí hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón barí gorí kessú Arkanor mazé zennán Cófru town asé, Cófru townor babote hoóir. Cófru town hoódde yiánottún fañssán loti gañthíre háli gorí diya foijjé militari ókkolottún, yiánottún giyó de haftar mazé. Saidde e haftar mazé yó tará bicí gúrutúre larái solar. Héndilla Aikka Humma zennán Sáitwe asé, Sáitwettú yó diyán gañthíttun háli gorí félaiyé Mog bagi ókkole militari gañthí. Ó báiyain ókkol, hotá iín hoilé bicí lamba kaháni gorí hoó foribó onoráre. Tóile tará dahá zadde zendilla Mog bagiye hoiyé 2027or bútore añára ar tinnán town asé dé híin kobza gorí loi félaiyum. Héndilla rasta dahá zar. Kiyólla dahá zar hoóir héngoli? Mog hoóde zati íba moráre no dhorar. Yiánttu zengeri morer Mog bagi ókkol. Zendilla Min Aung Hlaing e India zaibar agottún hoóil de, Bormar mazé zedún bagi ókkole hátiyar dóijje dé asó, beggún añárar loi salendar ói zagói, tuáñra ziyán sór híyan diyum, Mogor zodi ke tuáñra añárar loi salendar no óiyo dé óile, añára de asé tuáñrare endilla gorí mariyum, tuáñrar nam nicán ódde mithai félaibam. Háwaiya hámela goríyum. Héndilla marer. Mari baade yó taráre kut lari no farer Mog bagire. Ruáinga zati ókkol boi boi oñl sui faribá. Tuáñra Arkanore hárai felor. Arkan añára tuáñrattú zargói. Aijjó no sá. Zargói, añára zargói de engori sai tákki diya. Mor báiyain, zodi ke 2027or bútore Mog bagi zendilla hoiyé héndilla tará zodi ke Arkan guñçare kobza gorér dé hoilé, tuáñra zindigittú Arkan hárai felaiyó diya. Tuáñra Arkan mazé zai no faribá nizor hók loiyóre. Faribá óde tarár théng leki leki, théng leki leki tákibolla, tarár gulamiti goríbolla. Age zendilla Moge añárar gulami goittó, ya añárattú tarár gulami gorá foribó, endilla óile zai faribá. Noóile tará Arkanore kobza gorí baade tuáñra zor héen hoilé híyan cánti sára za. Ehón larái gorá foribó. Taráre dec tarár átot no zafán gorí fela foribó. Taráre nonso nabud gorá foribó. Toi baade añára cánti, añára azazi añára faiyum de. Acá gorí de onora eddúr ma buzí faijjó. Aziyar video añí eddúrot fúrai felaiyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor video biri hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.